Assalamu alaikum. Амансыздарбы, урматтуу Тезиария каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Бүгүн күнгө карай жекшемби 3-сентябрь. Жалпыңыздарга белгилүү болгондой, гиганттарды, оор жүк ташуучу унааларды, грузово-пассажирный, КамАЗ, ПАМАЗ, кыскасы оор жүк ташуучу унаалардын баарынын баасын азыр ушул видеодо сурап билип беребиз. Алгачкы эле мына Mercedes 1524-тү көрөлү. $17.500 дейт. Көрдүңүздөр, жылы 94 экен. Сатылат дейт. Объем 6 экен. Телефон номерлерин көргөзүн. Ээси жок экен, бирок жазып коюптур. Байланышасыздар, жакшы чалып аласыздар. Эгерде ушундай унаа издеп жүргөн болсоңуздар. Бул бортовой узун экен. Мында көрөсүздөр. Обмен бар дейт буга. Эмнеге экенин жазбаптыр, 2001 экен жылы. Телефон номерлерин калтырыптыр. Чалып байланыша бересиздер. Мына бул өткөнкү чыгарылышта тарткан гигант окшойт. 815 деген дизель. 98-жылы чыгарылган. $15.000 дейт. Баасын көрдүңүздөр, Укмуш баа экен. Бул 95-жылы чыгарылган экен. Көрдүңүздөр, Ич аягындай жакшы, мыкты деңгээлде. Бул жакта жатаканасы да бар. Сонун бул билишиме караганда артында холодильник бар окшойт. Канча экен мунун баасы агалар? Баасы канча экен? Мына тарттыңбы? Баасы канча экен дейм? Баасы билбедик, мунанын баасын билебиз. Мунун ээси жокпу? Мунун ээси жок. Мына 1,5 миллион. Ушу тартканчы. Карап көрөсүздөр, урматтуу көрөрмандар, эгерде чалып жаккан болсо байланышып ала бересиздер. Эми ушул ага мунаны тарттыңбы деп аткандан ушул жакка өтө элем. 95 экен жылы. Эми тартып атам ага. Канча дедиңиз? 1,5 миллион. 1,5 миллион. Агамда энеден алынып сөгүнөт экен тирик. Бул да кайтпайт экен да. 1 миллион канча дедиңиз? 1,500,000. Кеми барбы мунун? Бар. 1,500,000 дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Базарда. Жаккан болсо байланышып аласыздар. Бунун борттун узундугу канча? Узуну 4,5. 4,5. 4,20 420га 2,40 бы? 420га 2,40 экен. Бийиктигичи? Мына борттун бүтүнүнө чейин 1,5 болсо керек, 2,80 ми? 2,82. Көрдүңүздөр, баасы болсо 1,5 миллион дейт. Карап көрөсүздөр. Базарда ар кандай адам да болот. Сөгүнгөн болот, башкасы болот. Чыдаш керек. Свежий перегон дейт. 2004 экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 4/3 дейт. $19.000 экен. Телефон номери жазып коюптур бул жакта. Артында холодильник бага бул. Жок, жөнөкөй эле будкабы? Тент экен жөнөкөй эле. Холодильник неме реф кылып алсак болот. Реф жана ошондой эле холодильник кылсаңыздар болот экен. Люк ачылат, иштейт. Артында бир жатаканалуу экен. Ритарда бар. Ритарда бардыгы дейт. Рассасы бардыгы бар экен. Пультовый. Сонун, эгерде баасы сиздерге туура келсе, мына воздушный подушкасы да бар экен. Сүйлөшүп, чалып ала бересиздер. Мына жанагы КамАЗ сурап аткан агаларыбыз бул жактан көрсөңүздөр болот. 92-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 600.000 дейт баасын. 60.000 деп окуп албаңыздар. Мына ушундай. Борту ушундай экен. Самосвал эмес. Көрсөңүздөр болот. Баасы жакса байланышасыздар. Мына жана Kia Bongo деп порттердин өзгөчөрөөгү окшойт. Мында тарта кетелиби? 500.000 экен. 2007. Көрдүңүздөр, Борт аябагандай узун экен. Гигант эле бар экен бул дагы. Көрөсүздөр. Грузово-пассажирный, мынаны көрүп коюңуз.
800 миң бе? 2001 жылы. 2 екен, көрдіңіздер, басы тұра келсе байланыс ала бересіздер. Грузово пассажирный. Мотор қандай ака? Моторы жақсы, коробка моторға гарантия бар. Коробка моторға гарантия бар дейді. 200 сиді мотор екен, көрдіңіздер. Жақсы байланысасыздар. Бұл жақтан мына КамАЗ дура кетелі. 1 миллион 400 мыңға. Миллион дегенде йо жазылбайды. Қарап қойсаңыздар болады. 2005 жылы. Телефон номерлері жазылып тұрады. Шашылышта жазған оқшайтын. КамАЗ сұраған ағалар мұна. Самосвал. Арты антар аткен. Көрдіңіздер, байланыс өрестер. 65-20 деген. Грузово пассажирный бе? Грузовой бе? Көрелі. 2008 екен. Тез жария. 2 бұл да. Бағасы қанша алады бұның? 1 миллион. Сөйлешеміз. Ешкі салонын көргізіп қойлы. Көрдіңіздер. Анан бұл жағы жүк салған жағы. 1 миллион да алып тұр. Өпшік жақсы кен. Егер де басы тұра келсе, чаласыздар жағардағы номерлерге. Мұна гигант таяғанда ұзын гигант екен. Чоң гиганттан, бортовой. 750 миң деп қойып тұр. 97 жылық кен жылы. Телефон номерлері бұл жаққа жазып қойып тұр. Ағалар байланышыңыздар, жақса чалып ала бересіздер. Әлемі мұнау сапок өткен күн шығарылыштан бері тұрады оқшайды. 250 миң деп қойып тұр, 90 жылық кен. Телефон номерлерге байланышыңыздардағы. Мұнда қалыңыздар, жақса. Но гиганты да көрелі. Қысқа арақ гигант түген. 13 миң доллар деп қойып тұр. 2002 кен жылы. Телефон номерлер бұл жақта жазылып тұрады. Байланышасыздар, жақса чалып аласыздар. Бұл спринтерін дағы тартып қойлы. Спринтер тартпайсыз, спринтер дейді. Кезегімен тартауыз да. 2004 жылы. 2-2. Урматтуу ағалар, шул жерден ескертіп қойын. Егерде тартқыза тұрған нәрселеріңіздер болса, телефон номерлерге байланышыңыздар же болса, жақынырақ келіп, мынау бар еле тартып қойын десеңіздер, тартып шығарып береміз. Машинада отырып алып айтып берсеңіздер болбай қалады. Бұл жақта орындықтар аяғында соның деңгейде, мықты деңгейде. Бағасы қанша болады аға бұның? 750 миң бе? Линия бар бі жоқ па? Линиясы жоқ па? Линияға шеп жүрген бе өзі? 750 миң дейді. Көріңіздер, спринтер. Жақса байланышасыздар. Бұл ұнағадағы көп адам ташыған ұнағадағы көңіліңіздерді бұрауыз. Спринтер жақса байланышасыздар. 2008. Қимылдатқыштың көлемі 2.7. Телефон номерлері жазылып тұрады. Бағасы қанша екен аға бұның? Қанша орындықты? Мына, ішкі салонын көрелі. Жалпы 19 орынды. Аяғандай ұқымыш көрдіңіздер ба? Соның. Бұның светтері жанса мына үстіндегі. Андан дағы поз болады. 2 люк бар екен. Жоқ, болар өт болды. Мынандай айнектері дағы ашылады екен. Жайындасы керек болады да сөз тұрды айнек. Кейбір маршруткалардың, кейбір спринтерлердің айнектегі жоқтығы адамды ғыжылат қылып білесіздер. Бұл да бар екен. Бағасы қанша дедіңіз? 1 миллион 200 болса нақ берем дейді. 19 орынды екен. Балондар титан, ауалы жақсы екен. Телефон номерлерге қайрылыңыздар. Бұл болса 2016 жылы шығарылыптыр. 2-2. 950 миң дейді. Телефон номерлерін көруге болады, жақындан чалып байланышасыздар. Мына осындай алдында атайын пассажирныйда 2 мест алу. Әлем артқы жағында өзгөчө адам ташығанға дағы ыңғайланышқан. Люк бирөө, айнектері, алдыңғы айнектер ғана ашылады екен, артында айнек жоқ екен. Көрдіңіздер, бағасы тұра келсе байланышасыздар, 950 миң деп қойып тұр. Бұл жақтан дағы көрө кетелі. Қандай олып тұруналар. Урматтуу көрөрмандар, базардағы Тағырағы Ош Шапалақ Уна базарындағы жүк ташуучу уналардың Грузово пассажирный, спринтер ар түрдүүлүгү менен сиздерди тааныштырып,
бааларын айтып бергенге аракет кылдым. Бул тез жарыя каналы болду. Бизге катталыңыздар, бизди колдоп туруңуздар. Дагы бир жолу ассаламу алейкум, көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.